Azul fell-awen, ɛeslama-nwen, ssarameɣ la vidéo n wass-agi ad ken-id-taf bxir wa ɛla xir. Akka i tettwalim di la vidéo, ass-agi ad nexdem aɣrum-agi-nni, akka i tettwalim d axfifan am l'éponge, i ccher n Remḍan-agi-nni, ncallah ad teččem yis ccerba. I ssarameɣ la recette ara tjerrbem, i yi-d-terrem s lexbar. Uqbel ad nɛeddi ad nexdem la recette-agi-nni, ad ken-id-smektiɣ win ur abonné ara à la chaîne, ad yabonné, ad ipartaji mes vidéos, un commentaire, ad wen-id-iniɣ yeɛṭiken ṣṣeḥḥa ɣef le partage akked les commentaires-nwen, aḥuddu, aḥunnu fell-awen. Qqimet-d yid-i ad twalim amek ad nexdem aɣrum-agi. Dagi ad ṭṭfeɣ asaladi, ad smireɣ ɣer daxel lkas n waman. Lkas-agi-nni yettawi 220 millilitres. Dagi-nni d aman imuẓɣlen. Ilaq ad ten-id-tesseḥmumt ciṭuḥ waman-agi-nni. Dagi ad s-ternumt taɣenǧawt n sskeṛ. Dagi ad s-nernu taɣenǧawt n ṭruniya. La levure-nni n uɣrum, dagi ad s-nernu snat tɣenǧawin n leḥḍa, le lait en poudre. Ma ur tesɛamt ara ayefki-agi, xedmemt nnefs n lkas d ayefki, nnefs n lkas d aman. Au lieu ad txedmemt lkas-nni irkell akk d aman, xedmemt nnefs d ayefki, nnefs d aman. Bien sûr, ilaq ad yili yeḥma. Dagi ad ternumt rrbeɛ n zzit, même pas nnefs n lkas-nni akken i tettwalim, rniɣ-as-t ar daxel. Dagi akken i tettwalim, rniɣ-as sin n lkisan-nni la levure. Ad s-rnuɣ taɣenǧawt-nni lqahwa n lmelḥ, ilaq ur tettčaččar ara. Ahatay. Nekkini dagini tewwi-yi sin n lkisan d nnefs n lfarina. Dagini aql-i ad xedmeɣ lkas, ad waliɣ. Yezmer ad yawi lkas-agini, yezmer ad yawi nnefs. Nekkini yewwi-yi nnefs. Alors, en tout, xedmeɣ sin n lkisan d nnefs. Ilaq la pâte-nkent ad tili tettmenṭaḍ bac aɣrum-nkent ad d-yeffeɣ d axfifan. Akka i twalam aɣrum-nni yeffeɣ-d d axfifan. Voilà, la pâte-nkent irkelli bac ad k-réussi, ad k-id-teffeɣ am l'éponge, d taxfifant, la pâte-nkent ilaq ad tt-tettaǧǧamt, ilaq ad tettmenṭaḍ. Akka i d-yetteffeɣ weɣrum yelha. Dagi ad ɛeddiɣ irkell akk ad kkseɣ la pâte-nni akk i ilesqen ɣef iḍudan-iw akk s tɣenǧawt-agi. Dagi ad ṭṭfeɣ ciṭiṭuḥ n zzit, ad xedmeɣ akken i ufettus-iw bac ad tt-id-jemɛeɣ. Hatay akka i tettwalim, dagini ad tt-ɣummeɣ s le papier film. Hatay, ad s-rnuɣ sufella ṭercun, i ad teǧǧemt ad d-tali. Hatan imi d-tuli, ad nɛeddi ad ndigazi la pâte. Xeẓrut amek i teffeɣ la pâte, teffeɣ-d, Allah ibarek. Hatay dagi ad ṭṭfeɣ ciṭuḥ n zzit bac ad tt-id-kkseɣ daxel usaladi-agi. Hatay amek i tettwalim, teffeɣ-d la pâte, nniɣ-d Allah ibarek. Ma tebɣamt ad txedmemt ama rebɛa, ama xemsa, akkagini teḥnunin, dublimt les mesures. Au lieu ad txedmemt yiwen n lkas-nni n waman, ad txedmemt sin n lkisan n waman, ya ad tdublimt les ingrédients-nni kent-id-fkiɣ abrid n amezwaru. Dagi nekkini ad d-ssuffɣeɣ kan snat. Hatay ad ṭṭfeɣ ciṭuḥ lfarina, ad xedmeɣ akken sufella le plan de travail, iwakken ur tettenṭaḍ ara la pâte-agi. Akka i twalam la pâte teffeɣ-d xfifet. Dagi ad ɛeddiɣ ad tt-mesleɣ akkagi. Ma tebɣamt aɣrum-nkent ad d-yeffeɣ akkenni ɛlay akkenni, ur ttemsalemt ara la pâte akkenni d tarqaqt, ǧǧemt-tt akken d tazurant. Ma tebɣam aɣrum-nwen ad d-yeffeɣ d arqaq, meslewt la pâte rqiqet. Dagi ad ɛeddiɣ ad ṭṭfeɣ, dagi ad xedmeɣ une bêtise. Tjini-yi-d leryaf-nni n sniwa avec la coupe-pâte-nni, et du coup ad ṭṭfeɣ dagini d lmus. Dagi ad tɛeddimt ad tt-tgezmemt akkagi, akken tettwalimt di la vidéo, d ayen isehlen maḍi maḍi. Hatay. Ad tpinsimt kan akken i tiqumam-nni, hatay. Ḥemẓemt-tt mliḥ i wakken mi ara teww ur d-ttellint ara. Hatay, mi tt-txedmemt akkagini, ur tt-tessewwayemt ara tout de suite, ad tt-tɣummemt, ad tt-teǧǧemt akken i waḥed 15 minutes. 15 minutes à 20 minutes, pas plus. Ad tt-tɣummemt s uṭercun ur kent-ikkat ara ubeḥri. Hatay, ad d-rnuɣ tis snat-nni nniḍen. Ad tt-id-nexdem amek i nexdem tamezwarut-nni, dagi ṭṭfeɣ-d lmus, akka i tettwalim, ad t-gezmeɣ akka, ad teṭṭfem akkagini ama d lbol, ama d lkas, ad tsersem i tlemmast. Hatay ad tt-id-tersimt akkagini, ad tt-id-tgezmemt s lmus. Hatay, akka i nexdem tamezwarut-nni. Hatay, ad tt-nɣumm, diɣ ad tt-neǧǧ akken i d-nniɣ 15 minutes. Hatay dagini, mi d-yuli weɣrum-nneɣ, dagi ṭṭfeɣ-d afarẓ-nni n tmellalt akked ciṭuḥ uyefki, neɣ ad txedmemt ciṭuḥ n lqahwa. Hatay dagini ad ɛeddiɣ ad dehneɣ akk akkagini aɣrum-agi. Akka i tettwalim. Ma tdehnemt akkagini, ama d aɣrum, ama d lberyuc i d-yulin irkelli, ruḥemt kan s leɛqel, ilaq ad s-tekkimt akken s upansu, ma ulac ad tessexsimt alluy-nni, ilaq s leɛqel, s leɛqel sufella, d akarisi kan ad tettkarisim sufella. Hatay dagini ad ṭṭfeɣ ciṭuḥ n ssanuǧ, ad xedmeɣ kan akka i tlemmast-agi, neɣ ǧelǧlan, ayen i tesɛamt deg uxxam. Hatay nekkini xedmeɣ-as ssanuǧ. Ad rreɣ aplaṭu-inu ɣer lfur, à 200 degrés, alamma twalamt akkagini dayen yewwa-d d azeggaɣ, dayen ad t-id-tekksemt. Mi t-id-tekksemt tout de suite, ad teṭṭfemt aṭercun, ad tɣummemt mliḥ, xaṭer ma t-id-tekksemt akkenni daxel lfur, ad tḥassemt yeqqur, ur ttagademt ara. Ilaq alamma tɣummemt s uṭercun bac ad s-d-ixdem akken ciṭuḥ l'humidité, ad d-yuɣal akka i tettwalim d areḍban. Nekki mi t-id-kkseɣ yeqqur ciṭuḥ, xedmeɣ-t, ɣummeɣ-t s uṭercun, yuɣal irḍeb. Xeẓret aɣrum-agi nniɣ-d yetteffeɣ-d, Allah ibarek. Atan ur teḥwaǧemt ara, twalamt ur t-ɛrikeɣ ara irkelli, ur teḥwaǧemt ara ad tɛerkemt. Nniɣ-d ad t-id-txedmemt i ṭṭabla-agi-nni n Remḍan. Hatay, ssarameɣ d la recette ara tjerrbem. Nniɣ-d ur yeḥwaǧ ara akk ad neɛruk. Les ingrédients, la plupart tesɛamt-ten akk deg uxxam, lfarina, ciṭ n zzit, ciṭ n sskeṛ. Ad d-txedmemt akka deg aɣrum, ula ad t-id-taɣemt di berra, déjà ɣlay. I même ur teẓram ara amek i d-ixdem, akka i txedmemt-t-id deg uxxam, d azedgan, teẓram amek i d-yewwa. Hatay. Nniɣ-d yetteffeɣ-d, Allah ibarek, yetteffeɣ-d weɣrum akken i tettwalim di la vidéo. Hatan. Ma d nekkini ad wen-id-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit ar la vidéo nniḍen, ma yebɣa uḥnin. Tanemmirt-nwen imi d-teqqim yid-i armi d taggara la vidéo, s tezmert-nwen. Ad ken-ǧǧeɣ ad twalim alamma tfuk la vidéo.